Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. Nous avons comme la deuxième série d'exercices de module microéconomique qui porte sur les élasticités. Genre, هكذا باش تفهموا bien le cours parce que genre les exercices اللي تفهموا parce que هو حاجة تاع la pratique ماشي حاجة تاع la théorie. Genre fait تاع la théorie mais le plus important gars c'est la pratique. عندنا trois exercices في هاد la série. نبداو بالpremier exercice. Le premier exercice قال لك analyser les questions suivantes. عندنا احنا بدينا la deuxième exercice parce que c'est la plus facile باش تفهموا genre juste كيما تجي les élasticités graphiquement. عندنا في le premier graphe واش عندك في le premier graphe شوفوا جاي genre une droite verticale. هنا la demande est inélastique. علاه parce que شوفوا كي البري راهو يفاري la quantité ماهيش تتبدل même si البري شوفوا زاد الماكسيموم mais la demande ماهيش تتبدل تما la quantité demandée ماهيش تتبدل c'est pour ça قلنا la demande inélastique. واش معناتها هادي les quantités demandées sont totalement insensibles aux variations du prix. تسمى بدلي البري شحال حبيتي ما يتبدلش la quantité demandée نقصيلو زيديلو كيف c'est-à-dire la variation du prix n'engendre aucune variation de la quantité demandée. تما البري كيتبدل ما يأثر والو على la quantité demandée. تما هنا ED est égal à 0. Après عندنا هاد la forme de courbe قلت لكم verticale. Après عندنا هنا horizontale, une droite horizontale. قال لك هنايا une variation minime de PX de prix engendre une importante variation du quantité demandée. شوف تبدل juste كان شويه البري هذيك لا quantité تبدلت كاع. تسمى هاد لا demande parfaitement élastique ماشي كان élastique زعما شغل une variation du prix engendre لا une minime genre une simple variation du prix تأثر مليح على la quantité demandée. هنا ED est égal plus l'infini. هادو genre juste c'est des formes باش زعما تعرفوا كيما تشرحوهم. Après عندنا la troisième forme هذه هي la forme la plus générale هنايا هذه تلقاوها بزاف هايديك تما قلنا هذيك la forme de la courbe horizontale هنايا هذيك الأولى هايديك شوفوا هنايا عطاونا هنا la demande isoélastique. واش معناتها isoélastique هي élastique unitaire ED est égal à 1. شوفوا عندنا كي فاري هايديك درناهم في طابلو باش تفهموا بيان. شوفوا كي كان بي اكس ان دمي هذه كانت 6 ابري كي ولا 3 شوفوا هذه ولات 3 ابري كي ولا البري 6 هذيك ولات ان دمي تما دي فاريو بلا ميم بروبورسيون قال لك ها une variation du px du prix engendre une variation de même proportion du quantité demandée. تما هنايا كي فاري كيما فهمت لكم انايا ابري قال لك هايديك هنا هذا هو شرح لي حنستخدموه كاع في لي زيكزارسيس. Si le prix varie de 1%, la quantité demandée varie de 1% mais dans le sens inverse. C'est clair parce que فهمت لكم هذيك la relation inverse اللي كاينه بين la quantité et le prix. هايديك هنا داروا طابلو هنا باسكو ماشي زعما الا يكونوا 9 اعداد كيف باش كيف نو ماشي اوبليجي مي يشوفوا كيما لا بروبورسيون كيما راهي تبدل. ابري هنايا باش نكونفيرميو بلي هادي الاستيك يونيتير باسكو عندنا هنايا لي فالور تما نقدروا نكونفيرميو بالكالكول هايديك درنا او دي كيما فهمت لكم موان دلتا كيو اكس سور دلتا بي اكس هنا بلس بي فوا بي اكس سور كونتيتي دو حنا استعملنا هنايا باسكو حنا كيما فهمت لكم حنا نستخدموا ليلاستيسيتي دارك هايديك او دي ارك دينا من البوان 3 ل 6 باسكو قلت لكم الا تديو لو بوان في البوان 6 شحال عندنا لا فارياسيون دو لا كونتيتي هايديك اي دمي توجور الموان هنايا moins 3 sur 6 moins 3 fois parce que قلت لكم l'élasticité داك la somme des prix sur la somme des quantités هايديك خرجت لنا 1 تما هنا رانا كونفيرمينا بلي c'est une demande élastique unitaire. هذا واش عندنا هنايا. Puis عندنا في la troisième question هامليك
قال لك caractériser le bien avec les élasticités suivantes. هنا genre juste باش تكونفيرمو ممكن تقولوا bien inférieur, demande élastique, demande inélastique, bien supérieur, bien complémentaire, bien تسمى باش تفهموا juste باش ممكن تقولوه. هاي ليك نبداو بالأول. عندك l'élasticité prix de la demande 0,5 واش معناتها؟ هاي ليك ED est égal moins delta Q sur Q نعاودو نكتبو القانون عادي sur delta P sur P هذا فهمتو منين جبتو فهمتوهم لكم ديجا est égal 0,5 معناتها واش معناتها هذه معناتها هاد لا variation تاع لا quantité est de 0,5% ou la variation du prix est du 1% parce que 0,5 sur 1 est égal à 0,5 هنا باش نشرحو هاد لا méthode باش تشرحو bien la variation هاي دوك راكم نبداو نشرحو ED est égal 0,5 on a ED inférieur à 1 la demande est inélastique. Cela veut dire que la variation de la quantité demandée est moins importante que la variation de prix. Ainsi, si le prix varie de 1%, la quantité varie de 0,5%, mais dans le sens inverse. C'est la phrase très importante. فهمتوا كيما هنايا علاه درنا هنا 1% parce que باش نشرحوا كيما elle varie la quantité et le prix. هايليك parce que هنايا هنا عندنا 0 déjà كي عندنا ED inférieur à 1 على بالنا بلي la variation de la quantité est moins importante que la variation du prix. فهمت لكم déjà في هذاك الطابلو باش تقولوا est-ce que c'est un bien est-ce que c'est un bien pardon inférieur ou bien supérieur فهمت لكم في هذاك الطابلو. C'est la même chose هنايا. Juste schématiser هكذا باش تجيكم facile l'explication. Après نروحو للدوزيام قالك l'élasticité revenue de la demande moins 0,2 هنايا مدلنا البروف un autre exemple باش نفهمو bien parce que هذا به هنايا تاع E1 مدلنا ED est égal 1,75 درنا la schématisation normale هايديك 1,75 sur 1%. La demande est élastique parce que ED est supérieur à 1. C'est-à-dire la proportion de la variation de la quantité est plus importante que la proportion de la variation du prix. هايديك درنا l'inverse تاع هذا parce que هنايا la quantité varie de 1,75 هايديك c'est le prix varie de 1%, la quantité varie de 1,75% mais dans le sens inverse parce que عندنا هذاك المو هنا toujours تزيدو هاد la phrase كي تهضروا على ED toujours تزيدو هذيك la phrase. Après عندنا ER هذه اللي قلت لكم دوكايا هايديك moins 0,2 ER est égal moins 0,2 واش معناتها ER est inférieur à 0 واش معناتها X est un bien inférieur على la proportion de la variation شوفوها هنا 1% هنا تسمى 0,2 تسمى la proportion de la variation de la quantité est moins importante que la proportion de la variation du prix. هايديك CR varie de 1% du revenu pardon تما CR varie de 1%, la quantité varie de 0,2 تما est moins importante. كيما فهمت لكم هذيك تاع دلتا Q هنايا est moins importante inférieure à delta A كيما فهمت لكم في هذاك الطابلو c'est la même chose. Après عطاو لكم عطانا حنا un autre exemple هايدي parce que prof مدنا plusieurs exemples باش نفهمو bien. ER est égal plus 0,5 c'est un bien ordinaire, c'est un bien supérieur parce que ER supérieur à 0 عندك la variation de la quantité est moins importante que la variation du revenu. هايدي si R varie de 1%, la quantité varie de 0,5 mais هنا dans le même sens. هنا علاه قلنا dans le sens inverse parce que عندنا moins 0,2 mais هنايا لا كي عندنا positif نقولو dans le même sens parce que ما عندناش هذاك الموا من القدام. هذا واش عندك هنا جو حاجه فاسيل هادو. après عندنا تاع دوكا تاع l'élasticité croisée de la demande هايليك اش عندنا عندك سي لي اسمها موان 0,3 اللي نبداونا هايليك نشيماتيزيو عادي دلتا كونتيتي دو اكس سور اكس ايكال موان 0,3 وهذا سي 1%. هايليك اكس ايكال كي تانفيريور ا 0 واش قلنا في الطابلو هذاك باسكو هذوك الا تحفظوهم اكس ايكال سون دو بيان كومبليمونتير. اش معناتها la variation le pourcentage de variation de la quantité demandée
est moins importante que la variation de prix de Y, de X. Hein. Si le prix de Y varie de 1%, la quantité varie de 0,3%, mais dans le sens inverse. Parce que c'est moins. Mais le cas de moins dans le même sens. Si le prix de Y augmente, la quantité demandée de X diminue. Si le prix de Y diminue, la quantité de X augmente. Parce qu'il s'agit des biens complémentaires. Comment je des biens complémentaires? Genre, كاملين هذا يكمل الآخر. C'est clair qu'il زيد انت البري تاع هذا ينقص parce que راهم متكاملين ماشي substituable. كاين la différence. ولو كان substituable يصير le contraire. Après, on a élasticité revenu de la demande 2,5. هايديك نروحو نشيماتيزيو كيف كيف. ER est égal à plus 2,5, ER supérieur à 1, X est un bien de luxe. La proportion, le pourcentage de variation de la quantité demandée et de X est plus importante que la variation du revenu. Si R varie de 1%, la quantité demandée varie de 2,5% dans le même sens. Parce qu'on a هذا. Après, إذا كان بالموان نقولوا dans le sens inverse. هذا هو الشرح تاعنا هنا باش تفهموه بيه. Après, dans la première question, parce que nous avons le dernier qui corrige la série TD, il dit que si le prix diminue de 6 à 4, on a dans le prix, la quantité demandée augmente de 8 000 à 12 000. Que se passe-t-il avec la recette totale, prix fois quantité, du fait de la variation de prix? هنا ويهضر على la recette totale. اللي مديركم القانون تاع هي البري فوا لا كونتيتي قالكم واش يصرا معاهم. حنا الا كنكالكوليو ليلاستيسيتي داك باسكو هذا هو البوت تاعنا في هذا ليكزارسيس ما عندناش حاجه واحده اخرى. هاي ليك البري درناه في الطابلو باش يجينا ساهل دو 6 à 4. لا كونتيتي دوموندي كانت 8000 ولا 12000. حسبنا لي روسيت توتال نورمال هنا فوا 48000 فوا 48000. عندك البري باس دو 6 à 4. il y a un passage تما قلت لكم نستخدموا ليلاستيسيتي داك مي حنلقاوهم 1. C'est clair, parce que le recettes totales, c'est la même chose. C'est même si le prix est بدل, même si genre هنا معناتها بلي تبدلوا بلا même proportion. هايليك لقينا le même résultat. هايليك. mais عندنا هنايا واحد قوانين genre différent شويه par rapport لهذا. Tout dépend de prof إذا دارلكم على هاد لي روسيت توتال اوبليجي تعرفوا هذاك الطابلو إذا ما دارهولكمش جوغ ماشي حاجة اوبليجي. هايليك نروحو نابليكيو القانون تاعنا عادي. E d est égal moins delta Q de X sur Q de X sur delta P de X sur P de X. هايليك دينا من 6 à 4. عندك هايليك نابليكيو من بعد moins de 12000 moins 80000 sur 4 moins 6 fois 4 plus 6 هنا نديرو la somme toujours. 1. La demande est isoélastique, élasticité unitaire. On a ED est égal à 1. معناتها les recettes totales augmentent. Elle atteint le maximum. حنا عطانا البروف هاد الطابلو قالنا بلي كي تما كي يمدونا un exercice sur les recettes totales نهضرولهم على هادو. هايليك ED supérieur à 1. La demande est élastique. Les recettes totales augmentent. هكذا اللي قالنا هو chaque fois يزيدوا les recettes totales. Parce que les recettes totales هما نقولوا chiffre d'affaires. شحال يدخلوا لك دراهم. Après قالنا ED est égal à 1 isoélastique, la recette totale atteint le maximum. Parce que هنايا genre la quantité مع le prix varie de la même proportion. C'est pour ça qu'elle atteint le maximum. وقالنا ED inférieur à 1 inélastique, les recettes totales diminuent. Après, عندنا genre هذا juste باش إلا تعرفوا. Après عندنا le deuxième exercice هنا درنا une fonction. يا عطيت لكم هذاك القانون تاع d كي قلت لكم la dérivée كي يكون عندنا une fonction. قال لك soit la fonction de la demande suivante que de x est égal à 50 moins sur le del. حنا هادو ندوهم genre comme si c'est des variables. p de x r هما c'est des variables mais genre نستخدموهم كيما del. قال لك sachant que P de X est égal 10 unités monétaires et R est égal 200 unités monétaires. قال لك calculer l'élasticité prix de la demande
et l'élasticité revenue de la demande et déduisez la nature économique de bien X. نبداو tout d'abord عندنا إلا كنحسبو la quantité demandée. القانون باين هو moins D parce que la dérivée de quantité de X sur dérivée de P de X fois P de X quantité de X. قال لك on calcule la quantité demandée de parce que كي نابليكيو القانون إلا قلنا la quantité. هاي اللي عندنا P de X est égal 10 R est égal 200 نعوضو normal. هاي اللي كاين 3 fois P de X c'est 10 plus 0,75 fois 200 parce que nous avons un revenu égal à 200 la quantité demandée c'est 170 unités. هذه حاجة normal عادي. Après قال لك نكالكوليو تما لا ديريفي تاعها عادي باسكو هنا القانون ماشي كيف مع هذيك ديال هنا ما استخدموش ليلاستيسيتي دارك. هنا ليلاستيسيتي نورمال شوفوا بي دو اكس سور كونتيتي دو اكس ما نديروش لا سوم باسكو ما عندناش لي فالور باردون. عندك on suppose que la fonction est continue et dérivable معناتها تما مستمرة وكيما قريناهم في الليسيو مشتقة. عندك نبداو نكالكوليو لا ديريف هنا نكالكوليو جوغ l'élasticité par rapport au prix تما نشتقو juste par rapport au prix وين كاين البري ندوهم تما نشوفو كان وين كاين فوا بي دو اكس نا ديفيزي بار بي دو اكس نا شنو ندوم تما هنا لا ديريفي تاع هذا سي زيرو على بال مي هذا ماناش نشتقو بارابور ا ار تما موان طاروا الاشتقاق تاعها هايدي لا ديريفي دو لا كونتيتي دو اكس هذيك الداله بارابور ا اكس تما مدنا موان طاروا ما نساوهاش هذاك الموا اللي جاي في الديبي مدنا موان طاروا باسكو الاشتقاق بارابور لهذا كان ما نتوشيوش هذا وكون كانوا ثاني بي دو ايغراك ولا ما نتوشيوش نتوشيو جوست هذا. ابري نكملو التعويض فوا بي دو اكس نبداو سي 10 sur 170 باسكو عندنا حسبنا هذيك لا كونتيتي باسكو اوبليجي تحسبوها. ابري مدنا تما بلس 3 فوا 10 sur 70 مدنا 0,1765 تما ED est inférieur à 1 la demande est inélastique ماشي isoélastique هنا غلطت انايا c'est inélastique. Si le prix varie de 1%, la quantité demandée varie de 0,60% dans le sens inverse. Parce qu'on a où le bien, il s'agit d'un bien inférieur. Parce que ED est inférieur à 1. تبعو كان الطابلو هذاك ومن بعد تقولوا le type de bien اللي عندنا هنايا. Après, قال لك aussi calculé par rapport l'élasticité revenue de la demande. هايليك هنايا سي كيف juste نديرو la dérivée par rapport au revenu. هايليك هذيك الدالة par rapport au revenu. هايليك نروحو وين عندنا revenu نشتقو هايليك شغل كيما هذاك 0,75 x شغل ماشي حاجة زعما صعيبة ما هنايا زعما شغل موان 3 x c'est la même chose هادو نشدوهم c'est comme si c'est des variables مدنا هنا تما 0,75 fois 200 parce que c'est le revenu R عطاونا sur 170 مدنا ER est égal 0,88 ومن بعد هادي واش معناتها ER est supérieur à 0 X est un bien ordinaire normal supérieur كيما فهمتو لكم يا خيام ما عاود ذكرنا بهم الشيخ هنايا هذوك ابري اش قال لك ثاني قال لك déterminer la quantité demandée que du x prix sachant que le prix de x augmente de 20% en se référant à l'élasticité prix de la demande. قال لك هنايا عطالك بلي كونكوا البري زاد 20% تما شحال تكون هذيك لا كونتيتي دوموندي هذه جديده تما حنا واش نديرو نروحو نكتبو القانون تاعنا نورمال باسكو واش معناتها البري اوغمونت دو 20% كاين واحد الطريقه واحده اخرى سامبله تما دلتا بي دو اكس سو بي دو اكس ايت ايغال 20% باسكو هو زاد 20% هذا هو البورسونتاج دو فارياسيون كيما عند نشرحو نقولو لا بروبورسيون دو فارياسيون دو بري ولا البورسونتاج دو فارياسيون دو بي دو اكس مع لا بروبورسيون دو لا فارياسيون دو لا كونتيتي هذا تما سي ان بورسونتاج دو فارياسيون هايليك دلتا بي دو اكس سو بي هايليك نكتبو هذا القانون نعوضوه هنا ب 20% وليلاستيسيتي قالك اون سو ريفيرون على هذيك ليلاستيسيتي تما ندو هذاك الريزولطا اللي لقينا هنايا
Après نعوضو هايديك نديرو 20% fois 0,75 مدلنا 3,52%. ضربنا هذا في هذا باسكو الضرب كيما هذيك تاع شغل الأربعة هذو. أبخي كي لقينا هكذا موان دلتا كيو دو إكس سور 70 باسكو هنايا كيو دو إكس تسمى نعوضو مدلنا 170 فوا 3,5 sur 100 parce que c'est un pourcentage. Après, عندنا moins delta Q de X. تسمى 0,059 اللي لقينا تسمى c'est 0,6 حنا ندو parce que c'est moins 6. Parce que c'est pourcentage. Après, دينا delta Q est égal quantité de X prime moins quantité de X. Parce que هذه هي c'est une différence. مي ندو توجور جور اللي يجي في الداني هذا هو شونجمون اللي صار فيها شونجمون هذا هو شونجمون الداني وهذه اللي جات في الديبي تسمى نقدروا نقولوا هذه لا بيريود 1 هذه لا بيريود 2 ابري كيو دو اكس بريم تسمى نسيو نجبدوها كيو دو اكس بلوس دلتا كيو دو اكس هنا باسكو نحينا هذا الموان تسمى ولا دلتا كيو دو اكس موان 6 باسكو سي ان بورسونتاج. Après, je rajoute la quantité de x' est égale à 170 plus moins 6. Ma quantité prime de x est égale à 164. هذه هي المعنى تاعها. معناتها هنايا كي زاد البري 20% شوفوا نقصت لا كونتيتي. ومن بعد قلت لكم كاين واحد الطريقه سهله، الطريقه هذيك واشنها يا اخي قلنا البري زاد 20% هايديك بري زاد 20%. واش معناتها هنا البري اللي مداوه لنا هنا في ليكزارسيس شحال هاوليك سي 10 تسمى سي 10 بلس 10 تسمى كيما هذيك تاع جوغ نزيدو 20% تسمى توجور نضربو البري هذاك فوا 0,2 باسكو سي 20% تسمى sur 100 0,2. Après عندنا 10 تسمى بلس 2 هذا هو النوفو بري كي زاد ب 20% هكذا غادي نحسبو زياده ب 20%. توجور نزيدو هذيك لا فالور لاسمو تسمى هو كان 10 بلس 10 فوا 0,2 باسكو زاد ب 20% لو كان نقص نديرو هنا موان. هذه هي الطريقه. ابخي تسمى خرجنا هنا البري هو 12 نروحو لهذيك لا فورمول تاعنا هايديك 50 moins 3 pi de x plus le revenu ما تبدلش تسمى نديرو 50 moins 3 fois 12 parce que le prix z plus 0,75 fois 200 50 moins 36 plus 150 هايديك يمدلنا quantité demandée est égale à 164 unités. تسمى لقينا الميم ريزولتا. en tout cas اللي جاتو صعيب هذيك الاولى قدر يستخدم هذا الدوزيام باسكو سي لا بلو سامبل. نتمنى يكون عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم. لا بروشين فيديو ان شاء الله نكمل لكم لوتر بارتي و لوتر اكزرسيس ان شاء الله. على لا بروشين فيديو ان شاء الله.